Dipor kaham joto chini khapangni takhuk bukhuk song, tai chini ha dophano hamjaknai joto nai tongnai joto warriors rokno khani hamjakma tei chobani chibai. Norok saimankha na, 3-4 days swkangni je kok Belonia o khoroksa chini Tiprasa takhuk mung khe je Manodhan Tripura, bini chusuni jagao bo je rubber kaimani, a rubber no without any prior informations eba khai without any informations or notice rwjakya karwino suddenly phaiwi je rubber buphangno tani rwphaimani prai 300 plus rubber. Abo sara Tripura ni borok nukha, viral wngkha. Tai bororok obono, obo bo buji mankha, bwswk babe jatigoto babe, particularly mwkhang na naiwi, mwkhangno chinito khlaiwi, i hani je soi soi kubui bwsarokno satokmani, suson khaimani, bonchito khlaimani, abo clear ekta picture day by day teibo crystal wngwi nukjagwi tongo hai se. Sei takhuk Monidhan Tripura no chwng tabuk bichar rwna hwnwi no saimanya, bwswk joratwi government obono hold khai strong khai tongno. But we are bound today. Bini oro thangwi tongo chwng tabuk Belonia o. Nor nukhna chini warriors rok thangwi tongo. Tai chwng je jagao Monidhan Tripura ni rubber tanjakha, sei jagao bachawi no government no tini chwng proshno khlainai. Jebabe hazar hazar lakh lakh illegal immigrants chini o hao phaiwi bosbas khlaiwi tongo forest land hai jagao. A time o norok nukya da abo forest land hinwi? A time o norok saimanya da abo illegal babe borok occupy khaiwi a jagao bosbas khai tongo hinwi, livelihood khai tongo hinwi? But no. Ang abono miya hai jorao ang kok ma sao hai se kaisa audio ni bisingtwi. Duita law wngwi tongkha Tripura o. Kaisa hwnkhe Tiprasa rokni bagwi, hani bwsa rokni bagwi, tei kaisa hwnkhe kubuni phatarni borok phainai rokni bagwi. Borok hwnkhe bwtharwi bo, rape khlaiwi bo, jaga illegal babe occupy khai tongwi bo, kuno borokni against o system kok saya. Kintu khoroksa Tiprasa nijini bicharni bagwi, khoroksa Tiprasa niji thangnani bagwi, khoroksa Tiprasa jodi nijini bwsani bobisotni bagwi kok sakha hwnkhe, o system always no chini against o kok sao. Why? The Prime Minister of India often says, "Sabka Saath, Sabka Vikas." Is this the country that Prime Minister always envisioned for? Question hai se. Tini chini hao jebabe khlaijak kha, enough is enough. Fight khlainai hai se. Fight ma khlainai hai se. Brother David Murasing jebabe 2500 kilometer along with his 14 members team himkha. I think in the days to come, more than that, aboni saiphano teibo kotor kuk chobao chwng ma nongkhornai. Haiya khe i bororok kubuni, phatarni phainai rok chwngno komor sugwi sibi sinai hai se. Tini din dehati satung giring giringo bachawi kok sai tongo. Agartala saboni, ha? Udaipur saboni, Kailasahar saboni, Teliamura saboni. Are borok muitu khlaina nango je time o Noakhali riots rok wngo. Ha? Je time o Bangladesh liberation war rok wngo. Jodi hazar hazar lakh lakh borok aro discrimination khaijagwi tongbaimani, borokno i hao soron riya hwnkhe, kha kuar bai khe a time o borokno oro banchinani bagwi jaga riya hwnkha hwnkhe, tini bokhorok tisai jebabe kok sai tongo, borok sahos de tongo sanani. Aboni pore bo Government of India no chwng tini bo Tiprasa rokni naidi bwswk jora tei kha kuar, bwswk jora tei kha kuar. O chini hao chwng microscopic minority wngwi thangwi bo tini Tipra ni kingdom dine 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 chikon sugwi phaikha. Now we are called second smallest state in the Northeast. Once upon a time it was a big kingdom hai se. Tini second smallest state in the North East ni sajagwi tongo. Aboni pore bo chwng borokno kunu bwkha hamya bai saya karwi tini bo chwng tamo sa rights no chwng Greater Tipraland state phano alada rajyo se sanwi tongo chwng. Abono porjonto Government of India rok mokol kaiya. Tini sini wngwi, sini thwini wngwi bo kwbangma bul pranti khaimani chwng nugwi tongo hai se. Prothom ni simi nai naikha hwnkhe, agini simi nai naikha hwnkhe, itihas bul khaimani karone tini sini generations rok suffer wngwi tongo. O itihas bul no chwng samlokmang samlokmang se tini obo hai poristiti o sokpaikha. Tini jodi tabuk bo taisa haino hai bul repeat khaikha hwnkhe next generations, upcoming generations rok ni khe tongthai si tonglak. Din dahate tini bwtharjagwi, rape khlaijagwi tongo, satokjagwi tongo, mwkhwtwng phalnai rok bohogo lathi rijagwi tongo hai se. Tini obo hai khe jebabe khlaijagwi tongo, enough is enough hai se. Ang khe sanani muchungo, yes, being a Tiprasa, keeping aside all our political flags, political party, we must all unite. And unite wngwi khorang kwrak khaiwi chwng thansa khlaiwi kaisa Bharat sorkarno itihas repeat khai ma phunuk sinai. Ma phunuk sinai India o bahai khe sei Bangladesh ni minorities rok phaiwi chwng borokno protections rwkha. Ma phunuk sinai hai se jephru sini Maharani Kanchan Prabha Devi tai Sardar Vallabhbhai Patel song bai jephru Union Indian bai, Indian Union bai chwng jephru merge wngo, bwswk joratwi, bwswk joratwi Tiprasa rok kha kuar khaiwi, i time o jebabe ayang narni borok rok satokjak tongmano chwng tini sini kha club ni thwi, omthaini thwi kwlaima jaga, i sthanno borokno borok as a humanity wngwi chwng borokno soron rwkha, jaga rwkha, shelter rwkha. Tini chwng o rwnai rok, i maya gwnang Tiprasa rok nijini hao satokjagwi tongo hai se. Chwng aboni bagwi bichar nainani bagwi tai sanliya, chwng warning se hai se. Nakhang khai fast unto death phano se ma tong sinai hai se. Fast unto death phan se ma tong sinai. Ok bukcha thwiyasa porjonto se ma tong sinai hai se. Ang le raji hai se, tong sinai hai se. Obo hai. Jebabe wngwi tongo tabuk. Tini chwng takhuk Manidan Tripura ni bagwi thango. Ang saimano tini simi ya khwna taisa wngjao nai. O week ni bisingo, sapta ni bising haino hai taisa incident wngnai. Karon Tiprasa rokno i hao second class citizens hai kheno tonijagwi tonikha. Tai jebabe hanang pinang khlaijak kha abo wngnai, khlainai, choba khlainai. Tai bwswk chirikhoknai chwng teibo chirikhok sinai hai se. Nakhe langmani pran chowi thang se to hai se. Kintu jebabe obo hai khlaijak tongkha, yak mosomwi, mwnwiwi, le basawi thong thong khai nasik tongmaliya hai se. Aboni bagwi khapangni takhuk bukhuk song joto sini Tiprasa kha gwnang ha dophano hamjaknai rokno bo ang koinani muchungo. Kaisa tai kaisano hamya salaiwi politics rajnitini faidani bagwi tai kaisano khiklaio, tai kaisano swklugo, that's nothing gonna achieve in our life. It is the right time to be united in one umbrella and chwng joto pal baksa khe thansa khaiwi party wngya, organization wngya, dhormo wngya, but as one Tiprasa wngwi je Tripura hao achai chwngno favor rwkha, we have to return back. Obono chwng taisa return back khaina nangnai chini o hano hai se. Tabuk chwng Bilonia digi thangwi tongo. Takhuk Manidan Tripura ni bini je rubber buphang tanjakmani, pasapasi bini logi logi suru bini simi ya chwng khnai mankha. Tai onyo borok rokni bo tanjakha. Chwng obono twi justice wngwi, justice manani bagwi chwng bongni nukhungni wngwi chwng sara Tiprasa rok bachanai, kok sanai, tai government ni thani chwng ja khaina nangmani democratic way babe chwng khlainani bagwi chwng prostut tongo hai se. Belai belai khe hambai. Thank you so much. Taisa malai.